Juju bekkunore patturu turu bab-bei ma-bon lok. Mui icchettun durinei video banangor. Karon ama Changmaun ami hingiri ayu lamba oi, hingiri osuk bisugottun baji pare, hingiri osuk bisuk no oye gurinei nirog guri thei pare, siyen hoi pare, ekkena badi guri hoi ekkan hoda mui icche amar bab-bei ma-bonunore hobar mone hotte. Karon ami Changmagune Ingrejidi honde health awareness. Ami siyen mane je sastho surokkar poddoti jedokkani age ami seni bari gurinei mane mullo no di, tar dam no di senire. Ami hi guri? Ami bana benne belle hingiri dibe bhat ke hebong seni side guri. Hintu osuk bisuk ole mane manuj mori di ba tenga poije horoj onei, ghor poribar songsar gorib oi jai. Seni ami babi no pari. Seni judi ami babi pattong, mui hodung sangotte olode bab-bei ma-bon lok, mo hodan harap no peyo. Jemon doccho tomare ekkan udahoron dong. Icche tormujo het, hormujo het, ba sumi het, mulo het, biguno het, biledi alu het, ami je hono ekkan saj baj guri icche bile am bagan, hattol bagan, ba lichu bagan, ba hola bagan, je hono saj guri, ami manuchchune sadharonoto saj baj krishi doptorot jenei, ortat krishi bidyaloyot jenei, krishi kormi, krishi doptoror je hono krishi departmentor je hono kormittun ami upodes loi de hi, bile hingiri hormujo bijiun hingiri pelan, hormujo saj gotte hi hi lage, sot hi gat kuro pore na madi haba pore. Bigun sara lagele, bigun gacchun gom phol dibatte, gome dole bigun dore doron para obatte hi gora jai? Biguno hettan guribar agendi ami krishi obij, ortat krishi sajor obij, sidu ba je hono ekko krishi kormi, krishi sajor kormi ba ekko sikkito hono workerottun, hono kormittun jeinei je ami bile tui more ekkan upodes de, hingiri bigun saraun lage, ebong bigun saraun lagelugoi hingiri bej guri phol pai para, mane, mui ham guri parim, hingiri bej guri phol pem, hi dile bej gurinei gacchunot phol duribo. Eyeni ami, ei gyanani ami, ei biddeni ami thogei ebong grohon guri ebong thoginei siginei ami te sebeden hi guri, se doge doge biguno saj guri, bigun dole guri pholon duon, ebong hormujo saj guri, hormujo sagor, dol dol hormuj bagan gurinei, het gurinei ami hormujo hedottun lakh lakh tenga utponno guri pari. Seni do ami sigi. Hintu bab-bei lok, mo hodan olode se hormujor sajor sikkegan jenanye guri amattun dorkar. Biguno sajor jenanye guri sikkegan amar dorkar, gyanan dorkar. Ba onno anno je hono saj bajor, icche poju palon ho, icche pokki palon ho, icche has palon ho, moj guru palon ho, sugor sagol palon ho, hoda ho. Ami bajibettei ama sastho rokkar sikkeni hitte ami thogenei grohon no guri, hitte no thogei, hudu gele pai. Hingiri ami sastho rokka gorana, jemon malaria hingiri oi. Malaria ole se osukkebo hingiri sikitse guribo. hudu jeinei sikitse guribo. Ba malaria yo noi ekjonottun. Te malaria obar agendi, malaria noi para, jemon prevention ottei bile hi hi poddoti age, hi niyom age. Jemon pet puleye, ami sadharonoto goro poribarot ekjonor judi pet puledi oi, onek tenga puji horoj on ebong magana magana somoyeno nosto oi jai oi. Te senottei se ni noi para, pet puleyen obar agendi judi ami hobor pedi oi, hi hele, hi golle, hingiri tele, hingiri solile, pet puleyegan no one ami pet puleyenottun baji jebong ama poribar bu. Ebong malaria ho, typhoid ho, icche bibhinno rog. Te siyeni judi ekkan ekkan judi ami judi je kono sastho kormi idu jenei ami judi bijer guri oi, bile sar, bile da, henanye gurinei malaria pukko judi ekko gom manjo heyet somegoi, sibe hudu thai manuccho heyet. Te hoi dine malaria joran bajade? Te hoi dine malaria joran baja dile male tar lokkonani, ortat sign symptom hi? Te sokkene judi se gyanan judi se sastho kormibottun, ortat je hono ekko health worker-ottun ho, ba je hono doctor, je hono pharmacy, je hono sastho kormittun judi bijer golle tara hoi dibe. Te hone oi se gyanan judi ami prottekko manujottun judi thaide oi, o, enanye de malaria salen, ar siyen noi para guri ba malaria mojai hono karone hobor no peye guri hamereleyo ba amar heye bidire malaria pukko somileyo. Hingiri malaria pukko joran sristi gore ebong jor ole male hingiri hi hi tar uposorgo, ortat lokkon, sign, symptom hi hi dega de. Te sini hobor pele sokkene earlier doctor-o idu no jebar agendi gorot hoi parette se manuchchoi, "Iyen mor hamakkai malaria. Haron uposorgoani iye hotte mor malaria obo." Te hije ecche guri jene logan porikke gullegoi. Te sokkene malaria dora poribo. Malaria dora pore malaria daru hele rugibo jadi gom olo. Haron allopathic treatment-or ekkan hoda agede, early treatment, early cure. One noi hode. Ei senottei beilok bablok. Mui hodung sangotte olode, je hono osugottun judi ami bajibette judi no sedi oi, ami gorib penottuno baji no paribong, ami osukkottun baji no paribong, goro bariyo juri no paribong, ami attiyo hudummo loiyo dole milemise guri thei no paribong. Emon hi somajjo develop no obo, emon jattoyo develop no obo, se loge dejjeno develop no obo. Hintu ami judi bekkune di ekkena judi osuk bisugo hobor judi je sastho kormi idu jene judi protiti manje jone jone judi ami judi se gyanan sikkegan loi di oi, tahole ama jattoyo unnoti obo, dejjeno unnoti obo, somajjeyo unnoti obo, attiyo somporkotano unnoti obo, dhone sompottiyo unnoti obo, lega pora sikkeyo unnoti obo, gore bariyeyo unnoti obo, mon manosikkeniyo unnoti obo, hojpanayo unnoti obo. Onne hode, ekko manje judi osuk guri thai, bejarabo dinne gabur gurine paide 600 tenga, ekko jugali gurinei. Ba ekdino bedon te 500 tenga pai, ba ekjone 1000 pai, ekjone 2000 pai, ekjone 10,000 pai. Hintu se te osuk onei judi 500 tenga paide ibe judi dine judi 1000 te horoj guri pai. Te judi ta gai tar noi, ta poribaro manjotteyo horoj guri poribo, ta poribaro nitto osuk tebak. Te guribo bone no obo. Te dhoni boyo, majon boyo, parede ibeyo. Je jagat te ekkan gari hiniber, te gari hini no ebo to. Osugotte lakh lakh tenga horoj obo. Ja building tuliber aja age, se building eno tuli no paribo, jehetu Mabo, beibo, pubo, jibo, mukko sigisse gotte goi doctor-anat lakh lakh tenga horoj obak. A hiloi rora, rod, mistiri, jogali bedon huttun dibo? Ei senotte bab belok, mo hodagan ittun para no hulungan, a poredi aro dega obo. Ju ju, gom pele male share guri dibi, like guri dibi, aro comment guri dibi. Te more judi tumi share, like, comment gorode oi, mui aro ittun bej dol dol video banem. Icche abada gurinei judiyo ba ekkena hodat judi teborok kaide oi, more ekkena map guribe de ai. Iyan tomattun map guribette hojoli gollung.